Keimah kong ah tlawmpal te ka chim lai. Keimah cu ka min cu Robert Thawngzam a si. Le Robert Thawngzam si le ka khua ka chuahnak taktak cu Dongva a si. Senthang peng, Hakha peng a si maw? Hakha peng si. Dongva ka um hnu ah Hakha tanghra kon hnu ah Rengkun ah university ka kai. Rengkun ah Psycho BA ka kai. Dakung University ah. Cun Bible lei kha theology Rengkun ah ka kai. Cu dih hnu ah master kha India ka kai, master of master kha India ka kai. Cu dih hnu ah ka rak kiar i Kawlram ah kum hnih kum thum chong zerasia cun sianginn college le university student pawl le Bible college pawl kha ka chim hna. Lecturer in the university and the college I was teaching. I am working as a lecturer. Lecturer in ka tuan. Cu dih hnu ah Germany ah khan ka apply ka tuah i sianginn ka apply ka tuah i 2007 ah khan Bawipa nih ka zaangfah Germany ka phan i nihin ni tiang Germany ah khan ka um i khan social science master ka dih, cun theology lei ka dih. Cu dih hnu ah PhD le THD kha ka tuah mi kha si. Le PhD and THD kha, Doctor of Theology, Doctor of Philosophy kha atu tiang kha makha field chungah khan keimah um mi. Cun 2014 in khan Bawipa nih kan zaangfah i Myanmar Actions for Mission and Evangelism, short form in MAMI Ministry kan ti ma kha Bawipa nih kan zaangfah ministry kan thok. Le 2019 in khan international ministry le church si ding in German government nih khan recognize a kan tuah i 2019 Kawlram cozah zong nih khan Kawlram chungah chat derh khawhnak le tayun te rian tuan khawhnak kha recognize a kan tuah. Le kan nih khan Kawlram ah cun MECA, Myanmar Evangelical Alliance ah khan member pakhat in a lut mi kan si Kawlram ah cun. Nain ramdang tu ahcun aho paoh sin ah non denomination in a kalmi kha kan si i Bawipa nih kan zaangfah i cu ahcun keimah hi tu lo tu lio ah CEO le cun cun Germany ah International Church ah pastor ka si. Ramdang mi pawl sinah maw pastor tuan pah mi kan si. Pastor le atu le si ka tuan cu pastor rian le CEO si le makha tu ah I'm CEO in our company, I'm CEO in Germany. So my work is I'm pastor, the same time I'm CEO in Germany. So if you want to come to Germany, you can contact me anytime. So you are welcome. So Germany is very beautiful, Europe very beautiful. Come and visit us, okay? So you can contact me in Facebook or Instagram. You can call Robert Thongzam, then you can write me. Then just introduce yourself just a little bit. Then I'm from like LCCC, then I can understand. Then whatever you want to come to Europe, you can contact me anytime. Europe ah rat nan duh, nan kan tlawn duh si ah khan cun rak kan contact lengmang ding zong kha thawngtha kan chim lai ka vun chim duh. Cun bu 2019 in khan Bawipa nih nupi a ka pek i nupi dawh te ka ti ahcun a mui chian nan ka ti sual lai caah khan le Laimi tampi na nupi dawh te an ti le a dawh ṭung lo timi zong khan um ca khan le keimah ka caah aa dawhmi ka ti kho maw? Ka bia that te ngai maw? Le nan za nan nih ca ka ti lo kha. Keimah caah dawhmi, a fimmi, a ṭhami, Bawipa Jesuh Khrih a duhmi nupi te kha Bawipa nih ka pek. Ka nupi cu a nu Hakha pa Senthang si ve, Hakha ummi deuh khan si, Chiam nih thang lianmi si. Le fanu pakhat te kan neih, a min ah Joanna Parsong Zam kan ti. My daughter's name is Joanna. So Joanna Parsong Zam kan ti. Tu hi thla hlei khat se le tu hmai thla hin she would turn 1 year mau hmai thla khan. So cute lio te se, duh nun lio te le kha. Tu cu keimah background si, unau panga kan ei, paruk kan si, pakhat in kan thih tak, panga kan si. Ka upa pakhat hi Chicago wi tuan a um. Cun ka u pakhat, ku nu le ku upa pakhat hi Rangoon ah kanmah Mami ministry le cun tu kum 2023 March thla ah khan Bawipa nih ṭha kan ministry nih Khrihfabu kan thok i Kawlram ah khan Audacious Gracious kan ti mah kha ka upa nih zoh. Cun Kalaymyo ah hnaseh le nazi thlacam mi rawl ulh mi ni 40 tiang rawl ulh mi zohkhenhnak kha 2014 in kan thok, tu tiang Bawipa nih kan zangfah i cu cu ka u upa cem a theim zon an um kho men, Peter Kopling an tim nih khan a hruai i le Ani cu pennak kong thawngtha kha tam deuh chim se tam deuh nih cun theimi nan um lai. Khalei kap subject uar men cu nan thei dih ko lai. Khalei kap uar tuk lo mi tu cu nan thei theng lai lo. Le kha bantuk pawl kha ka unau kan rian tuannak a si i le kan ministry zong kan website ah nan kal kho www.mami.ministry.org ah khan nan kal kho. Okay, mah ka khan zeidah kan tuah tim kha detail nan zoh khawh i le kan ministry kan tuah phunthum kan tuah. Pakhatnak cu zeidah si ti sian church planting. Church planting kha Kawlram mi hmang in vawlei khua zakip ah ministry thlah kan kan idea se. Laimi ca lawng so Kawl ca lawng so lo. Cucaah tu hi Bawipa nih kan zangfah voi khatnak Rangoon City laifang ah khan Oracy Gracious kan ti i kan thok i ram kip ah Africa le South America, Tong America, Myo America, zeizong vialte Kawlram mi hmang in hmailei tiang pi ca kan plan mi se. Bawipa nih rem lai i continent sik tai ne pi tai chau dai ah ministry tuak ding le chat start ding kha kan i tim se. Cucaah cun vision in kan kal lio si. Kan ministry ca zong ah nan interest ahcun tampi tel khawh si. Pakhatnak ah chat planting kan tuah. Pahnihnak ah zeidah kan tuah ti si ahcun education. Education le ka kan tuahmi ahcun tu cu Mami Bridging University kan ti i university kha kanmah nih building tuah loin Germany University he cooperate kan tuah i direct in kanmah nih admission pekmi paoh kha Kawlram ti embassy, German embassy direct visa pek dih cang hna. Le Bawipa dawtnak thawn German nih thil pathum kha tuahnak nawl kan pek: church le sianginn le cun hospital. Pathumnak kan i tim cu health si, health and, health and hospital kha tuah kan i timh mi si. Cucu atu hi kan tuah cuahmah mi a tlawmte rih. Kan ta zang nih der lo sinain ka zumh a rauh hlan ah vawleipi pumpi dihlak ah thluachuah si lai ti kha kan zumh. Zeiruang dah Kawlram timi kha kan telh ti si ahcun tu kan rianṭuan tu ah Kawlram lawng si lo, midang zong an i tel ko nain Kawlram mi hmang in Kawlram lawng kha midang nih tiah mission tuahmi ram si ti loin kanmah tu nih Kawlram i sui le ngun kan hman le vawlei kuar kip ah thluachuah kan phorh hna lai ti kha kan nih kan vision a si. Asinain tu tiang ahcun tampi kan kal kho rih lo. Cu ruangah cun kanmah tu bantuk khual kan tlawng nih la tu bantuk lawmman tete na kan pekmi kha ministry ah kan ka invest dih i cucun kan invest ka u le zong nih anmah tak an invest cio i atu lio cu tam deuh cu kanmah family chungin rian kan tuan rih khi si. A dangdang tel a duhmi kan hawikom tete zong khi an um ve. Kha pawl zong nih kan tlawmpal tlawmpal aa tel bik khan um ve. Asinain majority finance lei zong tu tiang i kan ministry a run khawhnak rian spon deuhmi cu kanmah family chung in kan si rih i le ministry ca ah tampi thlacamnak zong nan Khrihfabu nih kan bawm law hmailei zong ah tampi kan kal khawh nakhnga ding caah khan mah area pathum kha introduce a ti caah khan chim cu ka tim lo natein nan chairman nih nawl a ka pek caah nawl ngaih a hau caah khan nawl ngaih hau caah khan ka vun chimmi si. Tampi ka lawm tha te nan ka ngaih piak i le thawngtha le kan lut hna lai i mah vialte kha siseh law kan ministry kan ministry cu Facebook zong nan zoh kho nain website kan nei i le tahchunhnak ah ministry ah tel ka duh ve, theh ka duh ve nan ti cu kan ni cu online in na theh khawh dih. Okay, online in khan www.mameministry.org ah khan kal law donate timi ah khan tampi kan message ah do le monthly zong pek khawh si, one time zong pek khawh si, credit kan pek khawh si, paper zei papo khan online kan cu kan tuah dih cang i online chungah khan kan website zong kan leng pah law timi te kha vun chim ka duh. Le kha kha kan rian tuan dan a si. Bawipa nih lam kan hruai i tu chat zong kan thok khawh cang, duhsa ten kal thluahmah ding mi kha kan i timh mi kha si. Cucu thlacamnak ah LCC zong nih rak ka theih peng ve ding kha Bawi Khrih min in ka vun chim duh mi si. Tampi ka lawm si ahcun thawngṭha le kan lut hna le kan luh hlan te zangfat tein a sau tuk ka chim cang na thawngṭha cu sau tuk cu kan chim lai lo nain a sau deuh kha chim ka duh pah fawn a ruang cu ni hnih chung ra lo mi vialte kan sia herh ngai hna. Kan zoh hna ah hin le duh nan nung tuk fawn e le cu belpi va kal tak i biatak theih lo pi hna rian na va ṭuan ṭhan lai ding mi khi kan siang bak hna lo. Voi khat te tak biatak thei ve law rian na ṭuan tik zong ah khan na zia zong ṭha chinchin hnga i na zia ṭha lo ka ti lo ma ṭha chinchin hnga, ṭha cang ti kha ṭha chinchin hnga, nai dawh lo te na dawh chinchin hnga ti khi se la peh chuahmah in na kal khawh nak hnga ding ca le kan za chikat te kan vun dir hna lai i hla pakhat te toi te kan sa tuah hna lai. Zeng ya te cun hla sak hi kei cu ka uar ngai, ka aw tha lo nain le hla kan sa lai. Shall we stand all together and we sing one worship song, Follow Me. Jesuh Khrih nih an zapi tein a thawh hna i ahohmanh nih keimah hnu zulh nan ka duh ahcun, keimah hnu zulh nan ka duh ahcun amah le amah kha aa hlaw lai i cun a vailamtahnak ah nifatin aa put lai i keimah hnu a ka zulh lai. Le hi Baibal cang hi Matthai a ngan 16 a hme 20 le 27 zong ah khan Jesuh nih chim, Matthai zong nih record tuah, cun Mark zong nih khan Mark a ngan 8 a hme 34 in a hme 38 tiang ah Mark zong nih record a tuah, Matthai zong nih record a tuah. Sihmanhsehlaw hika zawn ah an record tuahmi ah, an ṭialmi ah aa dangmi te cu zeidah si ti si ahcun, Matthai le Marka nih cun mi zeihmanh si ah keimah hnu zulh a duh si ahcun amah le mah kha zeidah si ti ahcun aa hlaw lai i a vailamtahnak kha aa put lai i ka hnu a ka zulh lai a ti. An sinain Luke nih a dang te a ṭialmi cu Luke ahcun biafang pakhat ai chap, a tling deuh. Cu ruangah cun zeidah ti ti si ahcun Luke ahcun zeitin a ti? Mi zeihmanh nih keimah hnu zulh a ka duh ahcun amah le amah aa hlaw lai i a vailamtahnak kha zeidah chap, nifatin aa put lai ti si. Every day, daily. Kha kha Luke kha a tlamtling deuh a chap mi Luke nih daily nifatin te aa put lai, cu dih hnu ah kan hnu a ka zulh lai e tiah ti. La tuchun a chim ka duh bik mi cu, so if anyone desire, Jesus told, tell to everybody. What he said, he said to them, to them mean plural. Plural mean we all are included. Not only the disciple, those who are in there, we all are included. So Jesus said, if you want, na duh si ahcun, if you want to follow me, if you have a desire to follow me, if you will, you have to deny it and take your cross daily and follow me. Mah principle kha, this is a principle, this is a method. Principle kan neihmi mah ka chungah khan cun then awk ṭha lomi Jesuh Khrih nih amah he komh, amah hnu zulh, amah bochan, amah he umṭi a duhmi nih kan tuah dingmi lam a kan chimhmi si. A fiang taktakmi lam kha a si i mah lei lam in Jesuh Khrih ai pehtlaihnak lam kha um lo, phundang kan chim si ahcun. Jesuh Khrih nai pehtlaih khawhnak lam ah a dang Paul zong nih chim, a dangdang nih an chim, a dang nih an chimmi tu cu zumhnak in kalnak mi practical lei khan si. Jesuh nih cu structure kha chim, structure. Pakhat hnu pakhat ta cun inn na sak ding si ahcun a structure um cu sak lo mei. Khoika zawn ah dah innpi si lai, khoika zawn ah dah coka si lai, khoika zawn ah dah mileng khan si lai, khoika dah ih khan si lai tiah structure na neih man tuk in amah Pathian lung kan tawn i Pathian he kan i pehtlaih khawhnak hnga ding ca i structure kan pe kan sui piak kha si. Cu principle ti zong a si lo le cucu zei a si ti ahcun mah lam ning te khin na kal ahcun zeitik hmanh ah Pathian na zumhmi kha na chambau lai, na tlolh lai lo tinak phun kan chim si ahcun. A si ahcun Jesuh nih ahohmanh in zulh kan duh si ahcun a ti. Jesuh cu zei ruang dah zulh phu a si? Tahchunhnak ah hika ummi vialte kha na ka zul duh ahcun ka ti si ahcun, if I say you just if you want to follow me, then a person that we want to follow must have different kind of quality, special kind of quality, or he may be different from us. Amah chungah kan duhmi um hau cu. Kan zulh duhmi pa nih kanmah na ṭha deuhmi quality a ngei maw, asilole a rum deuh maw, sakalome zei bantuk nih kanmah he aa lo lomi a ngeimi lawng kha dakaw kan zulh duh hna ko cu sakalo ma. Zei ruangah kha phundang kan chim sia, zei ruangah Kawlram ah um ko loin America ram ah nan rat duh i America na phak khawh nak hnga ding zeica harsa lengmang in Malaysia le India na um duh? A ruang cu America kha Kawlram nakin a ṭha deuh ti na ruah cama lam lei kha na hoih mi kha si. Cu ruangah mi pakhat nih Jesuh Khrih nih na ka zul duh ahcun ti si ca Jesuh Khrih cu zei ruangah dah zulh phu a va si hnga? Amah a zei ko cu dah kan va zulh lai kan miat ding mi um. Amah cu ho dah a si? Who he is? Who Jesus Christ is? Then why should we follow him? Why should we trust him? Because Jesus said Jesus is the creator of everything. He is not only the creator, he owns. That's why we call Lord, the Lord my God. This is in Greek, they call Kurios. Kurios means owner. He owns everything. That's why we should follow him because the thing that we need is in him. Amah chungah kan herhmi thil vialte um. He belong, everything belongs to him. Cu ruangah Jesuh Khrih zulhphu a sinak cu Jesuh Khrih cu zei a si? Zakhat zakhat ah Pathian a si, zakhat zakhat ah minung a si. He has two natures, human natures and divine nature. Cucaah zakhat zakhat in minung a si i zakhat zakhat in Pathian a si caah zulh a phu tukmi, bochan a phu tukmi a sinak cu Pathian zong kha a chawn kho i minung zong kan chawn khawh caah Bawipa thinlung kan hngalh khawhnak kha Jesuh Khrih dah ti lo lam dang um lo. Zei ruang dah? Minung hohmanh nih Pathian direct kan chawn kho lo. Vawlei cung a chawn khomi an um lo. Pathian sin a phan balmi zong an um lo. Vanram a phan bal amah lawnglawng a si i Pathian kha minung ah ai cang i minung bantuk in vinlok lak ah khua a sa i nangmah le keimah i kan problem vialte zong kha a hngalh dih ve bantukin kan problem le kan harsatnak vialte a phisin khotu a teitu Pathian umnak zong kha a kan hmuhsak khotu Pathian a si. Cu ruangah Kolosa ngan pakhat a me 16 17nak Zeidah ti? Van lei um i siseh, vawlei um i siseh, hmuhmi thil, hmuh lomi thil, nihin ni sermi thil vialte hi Jesuh Khrih thawngin ser an si, amah thawngin ser an si, amah sunparnak ca ser an si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Jesuh Khrih cu sertu lawng a si lo. Cu ruangah Baibal nih he is called my Lord. Cucaah Bawipa tiah kan auh. Bawipa timi sullam cu zei a si? Greek holh in a ra i Bawipa kan ti lengmang nai te khurse kan cong i a kai cun nan theih le kai lo cun nan thei kho men lai lo. Laimi tampi nih Bawipa zei dah si kha uktu an ti. A phunphun kan chim cu a ṭhawngmi, a thiangmi an ti, a liannganmi an ti. Sinain Bawipa timi sullam cu a ṭhawngmi tinak si lo, a liannganmi tinak si lo. Bawipa timi sullam cu a thiangmi tinak si lo. Bawipa timi sullam cu zei a si? Bawipa timi biafang i a sullam cu the Lord's main owner, a ngeitu tinak khi si. A ngeitu cucaah Bawipa Jesuh Khrih ti nau si ahcun nangmah ta si ti lo nan ngeih tinak khi si. Van le vawlei vialte cucaah Jesuh Khrih thawng in ser an si. Ko Johan a ngan pakhatnak a me pakhatnak in a me palinak tiang a hmasa bik ah bia rak um, a hlan ah bia rak um. Cu bia cu Pathian he a um i cu bia cu Pathian a si i cu bia thawng cun zeizong vialte ser an si. Bia lo in sermi, Khrih lo in sermi thi zeihmanh an um lo e. Amah thawng cucaah zei ruang dah kan zulh phu ti si ahcun zeizong vialte a sertu a si lawng si lo, zeizong vialte a ngeitu a si i zei ruangah dah cucu zeizong vialte sertu si ko hmanh sehlaw, zeizong vialte ngeitu si ko hmanh sehlaw, zulh phu le biak phu cu a si ṭhiamṭhiam maw? Zeizong vialte ngei ko hmanh sehlaw rak kan pe duh hlah sehlaw tah a ngeimi cu ṭhathnem lai maw? Nihin ah hin ko mei Elon Musk van tiang ta kai SpaceX tiang ngei a rum cem si nain nihin ni tiang Laimi ca fang khat man kan pek rih lo caah bochan phu si maw? A ngei ai pat ti bochan phu si hnga maw? Si ko lo mei nan khua hin si ko lo mei motor tha cem ngei mi pa hi ngei hman law nan motor na ka citter lo ahcun na motor thatnak kong cu mi sinah cu ka chim kho hnga maw? For example, chim phu si hnga maw? Mah nak in cun si ko lo mei ah Japan motor te ka reng ka rong te au pa i a kal mi nih khan si ko lo mei ka duhnak ka phak pi ahcun mah motor te cu khiu tuk e ti kha si ko lai cu. Zei ruang dah ka chim dum cu ngei hman sehlaw, thawng hman sehlaw, tha hman sehlaw kan caah a tha lomi phun si ahcun zumh phu si hnga maw? Khat tiang khat tuak hau cu. Cungah mi pakhat khi a ṭha ti khin panh colh hlah. Na ca a ṭhat ve lo ahcun a va meidang ca va ṭha hman sehlaw sullam ngei lo cu. Cu ruangah kei cu mi pakhat khi mi nih a chia tuk ee an ti hna zongah ka ca ṭhat ko ahcun I don't care. Amah ca va chiam kei ka ca ṭha ko ka soi kho lo. Nangmah le amah na na pehtlai kei ca cun ṭha ko sorry bak si koi ka ti kho lai lo ka ti ko hna ka cu. Zeicahtiah zeituk man i chia ṭha lo ti hna sehlaw cucaah Jesuh Khrih cu Kolosa a ngan pakhat a hme 16 hlei si in zeizong vialte ser Kawl cun Johan thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat in pali Hebrew ngan pakhat a hme pahnih in pathum tiang kan zoh tikah Jesuh Khrih tel lo in sermi zeihmanh um lo i ser hram thok i rak um cangmi Pathian a si. Zeizong vialte um hlan rak ummi Pathian a si. Hallelujah. Laimi tampi nih Jesuh Khrih khi Pathian le minung karlak i waya cu bantuk set sawsawhmi a kan ruah cu. Cheukhat nih minung lawng ah kan ruah Pathian sin kan chim ti lo. Jesuh Pathian tiva te zu phisi ta kan ruah cu. Zu phisi ta lawng si lo. Nihin chan ah mi vialte nihin chan ah Pathian a si cu. Zakhat zakhat Pathian a si bantuk zakhat zakhat minung a si. Cucaah cun Pathian a sinak in Pathian timi sullam cu zei a si? Supreme Being, Creator, Authority. God means Supreme Being. Perfect in power, perfect in wisdom, perfect in goodness. This is called God. Pathian kan timi cu zei a si? Minung hngalhnak pin lei i a ṭhawng i ṭhawnnak in a khat lawng si loin zei a si sertu a ngeitu le uktu lawng si lo zeizong vialte a tlam a tlingmi ṭhawnnak a tlam a tlingmi rumnak a tlam a tlingmi thiltinak a tlam a tlingmi fimnak a tlam a tling i dawtnak a tlam a tlingmi kha Pathian tinak sullam cu a si. Cu ruangah cun Jesuh cu zakhat zakhat in Pathian si kan ti kan ti mi sullam cu zei a si zakhat zakhat in a perfect mi a si hallelujah dawtnak ah perfect mi Pathian a si ngaithiamnak ah perfect mi Pathian a si thil ti khawh ṭhawnnak ah perfect mi Pathian a si mi zawnruahnak ah perfect mi le tlam a tling mi Pathian a si Bawipa ṭhang ṭha ko seh Cu ruangah cun a hnu zulh a phu. Zeicahtiah van le vawlei ser hmanh sehlaw a perfect ṭung lo zulh a phu lai lo. Asinain van le vawlei le chung ummi nangmah le keimah hi a kan ser lawng si lo zei a si kan nunnak zong nunnak kan petu a si. Cu ruang Korin kuat khat ah a ngan hlei nga a hme 45 nak Korin kuat khat a ngan hlei nga a hme 45 nak 1 Corinthians chapter 15 verse 45 zeitin a ti tiah cun man become a living being. But Jesus is the life-giving spirit. Hallelujah. This is the difference. Adam become a living being. Adam cu ser i thawpek hnu a nungmi ah a rak i cang te. Minung cu thawpek a nungmi ah kan rak cang te. Sihmanhsehlaw Adam pahnihnak Jesuh Khrih cu nunnak petu thlarau a si ti Bawipa thangṭhat ko seh. Ani cu nun pek chawm i a nungmi Pathian si lo. Nitin kan nunnak thingkung saram in thawk in nangmah le keimah kan nunnak tiang hi a kan petu Pathian a si Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah zei ruang na Jesuh Khrih hnu cu kan zulh phu lai. Zulh a phutnak ruang cu van le vawlei le a chawmi vialte a ser lawng si loin amah cu a ngeitu si. Cu ruangah Thomas nih te Jesuh Khrih zul ve ciammam i vailam a thih hnuah an vaivuan phundang kan chim an vak. Sinain Jesuh nih bia kam hna cu vawlei mi ca ka thi lai ni thum hnuah ka tho ṭhan lai. Cu tikah cu Galilee kan i tong lai te. Thihnak a thawh hnuah khan hmunkhat te na pummi thla an cam lio Jesuh nih a tawn hna. Van chiat van ṭhat lai holh kan hman cu van tem cu Laimi ah cu Pathian bia um lo. Bora bata bafang se silo le bora bata kan rak si hlan lai phong lio tan kha Europe an si zongah America si khoika paoh nih Khrih zumhnak Khrih zumhnak a rat hlan i hmanmi bafang a si lak tami sinain van tami cu zumtu cam lo cuca ka van chia ka van tha tami pawl kha hmang ti hlah na pian thar ahcun piang thar lo pawl nih hmanmi si kan nih cu van in kan kal lo Bawipa thluachuah le Bawipa remruah in kalmi kan si Pathian vel chungah nungmi kan si van chiat van that um lo van chiat van that cu Pathian a lam a hngal lomi biafang a si Khrihfa tami um hlan i an rak hmanmi biafang a si zeicahtiah kan cu lam a hngalmi kan si le Jesuh Khrih nih nihin caan ah zei si lam le biatak le nunnak ka si ti cu lam tha te kan hngalhmi si Thomas cu hoi an rat lio ah khan um lo a vak a vak ciammam i Thomas cu um lo caah khan a hoi vialte rak tin inn rak tin cu an i lawm tuk cu hlan i ngaihchiami vialte lawmnak in an khat o Thomas kan Bawipa Jesuh Khrih kha tho than nen ti Thomas nih tami cu te ka zum kho lo cu ruangah cun Thomas tami min sak hi lungkhonnak si rua na cam nih kan naupa te am cu piangthar i a sok hrawlnak hin piangthar piangthar ciammam le Pathian rianṭuan ka duh ve cang ka min ka sak lai te le amah te a sak a min a sak i Thomas te a sak Thomas ka uar tu le Bible sian kai Bible sian va kai le kum nih kum thum va kai i BA dih hrawng khan ding pah lengmang than Bible sian kai hlan ah ding lom kha Bible sian kai a ding le Bible sian kai za ding hman pa cu za din dan khan thiam tuk cu cu nga cu Bible sian kai bu za ding hna kuak zut hna tuan pawl cu fiar le li an thiam tuk cucaah cun Bible siang nih a piang thar taktak i fel lom cu Bible sian kai ter lo ding an zer tuk cu lo ahcun cungah Khrihfabu tampi zong hi hrin ṭhan lomi pastor ngeimi pawl Khrihfabu cu phuaih hnih an um peng lai amah phuaih le phuaih lo tikhin party an tuah peng asinain a piangtharmi thlarau ngeimi pastor nih cun mi vialte khi tluk rual te biatak an hngalh khawh nakhnga ning ca party ngei lo kha bantuk tete khi an chuak lengmang le siang va kal le zu ding cang zu ding a lungkhong tuk cang le a ra i ah ku thong te hoi zeitin le min sak ka min sak ka palh te zeitin he na pak te le lai phung nih a min ning he zulh ti si ka min bak nih a ka zulh te zeitin mek te Thomas te ka sak sual te zeitin na sak le Thomas te ka sak nak bak ka lung a khauh cho tuk i Bawipa bak ka zum kho ti lo i zu din in ka la cang a ka ti min sak ka palh a ti ka thlen than hau te Aw kha zeitin dah na sak ṭhan lai ti le a tuak le kal met te ding ka nun hi ka duh lo. Laimi vialte, German vialte, vawlei vialte thlen dih ka duh cang caah kei cu Pathian ṭih lomi hna lak i tisa ngei bakmi si kha ka duh cang. Ka min kaa thleng le ho tin dah na thleng? Elijah ei ti cu. Elijah ti aa thleng a min kha. Elijah te cu a sak le sian cu va kal le dih khan kan i tong kho ti hoi lo sau tuk ra kha kum hnih hnu ah khan kan i tong ṭhan. Zeitin dah si cang ka ti cu. E ku thong aw min sak ka palh ṭhan he ti. Min ka sak hlan ah hin ṭha tein Bible study ka rak tuah lo i background study hna ka rak tuah lo i ka sak sual e tiah ti. Zeiti men aa sak sual ka ti le Elijah ka ti le aw Elijah ka lo cang ti. Zeitin men na lawh ka ti le Elijah kha a stress peng i ti. A stress peng, a lungdong peng, a zam a tap chukcho peng e. Keimah zong Eli ka tu hi ka rian ka ruah innsung khak le ka stress peng zeihmanh ka chuahpi ti lo te. Min sak min sak ka ka palh ṭhan te. A dang vai i sak ding law ṭha hnga te. Na Elijah khi prophet Elijah tuk hin a stress mi an um lo cu. A lian ngan tuk na ten a vuivai tam tuk ve cu. Zoh ma law, Ahab nih thah tiam lio na ka va zam i lungkua chung ai thawh pe Bawipa van min hei Elijah Elijah zeidah na tuah ka hen te. Aw Bawipa, Ahab nih khan aw ka prophet vialte kha a thah dih cang hna i keimah pakhat te lawng ka tang. A stress tuk cu. Stress cu zei rian man tuah kho lo, rawl hmanh ei kho te lang ak phek hman ka um rih seh law ti. Lang a um rim rin hua ka pe te ma ka ba tuk rih ti kha. A stress tuk cang. A stress tuk lio ah khan Bawipa nih va chawh ne. Hei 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 zeitin dah si ti cu keimah lang ka tang cang. Amah le mah ai daw tuk ve cu. Stress hmangmi paoh cu mah le mah dawt an hmang cu. Nangmah te khi i zaangfah hlah maw? Mah le mah zaangfah kha Mirang han cu self pity an ti. Self pity is not from God, it's from the devil. Satan sin rami si. Mah le mah lang zaangfah kei cu Laimi ka si san ka tlai lo i Bawipa ti hei ṭa i lunghno i santlai hoi bantuk zong hoi kom zong ka nei lo, unau zong ka nei lo, pawngkam zong ka nei lo, hoi bantuk ka rum lo, keimah ka nun mi hi cu ti mah le mah i zaangfah kha nang nih cu Pathian lunghno lai te na ruah, a lunghno nemmam hlah lah ai puang bantuk kha Satan sin rami si. Cucaah tu na hla kan sak a kha Pathian tu nih cun mider mi nih ka ṭhawng tiu ti su. Elijah kha mah te lawng keimah lawng ka si ka ti ko ti lo te Bawipa nih Elijah te nangmah bantuk hi Baal Pathian a bia lomi Baal hmai ah kun lomi ka minung kha chungah thong sarih an um ti. Elijah lau tuk e keimah lawng dah ka si ti le thong sarih an um ti cu na hoi na neih tho na tha chia hlah. Elijah kha mah na kha tha thong than cu. Cu ruang ka chim duhmi cu te nangmah te a der tuk te na ruah le Bawipa nih an dawt caah nang hngalh lo ma hawikom tampi an chiah piak peng hna. Nangmah lawng na si bal lo. Midang nih an kan thei lo, a kan zeirel lo na ti lio caah whenever you feel that you are lonely, you are left out, knows that the Lord has for a very good friend for you. Divine connection kha an pek te lai. He will bring the best for you. Nangmah ca ṭha cem kha rak put te lai. Cucaah cun zei a si tiah cun zei ruangah dah hika cun Thomas cu um ti lo. Thomas cu rak tin ṭhan tikah cun an muh i Thomas cu a kut le ke ka tongh, a hmape, sorry, a hmape ka tongh lawng ah khan zeiti ka zumh lai. Jesuh kan Pathian cu amah a zul balmi, amah a dawmi kha lunghring a chiatu Pathian si lo. Hallelujah. A rak kir ṭhan ciammam i bia na ruah lio cu tian ruah tlawmpal bak ah cun an lak ah Jesuh Khrist cu phlung rak lang ko. Jesuh nih tem Thomas, Thomas, ka kut hi tong law, ka hmape hi tong. A vun tongh tikah cun Johan ngan pakul si ko lo mei? Thomas nih zei dah ti? Ka khamtu le ka Bawipa, ka khamtu le, sorry, ka Pathian le ka Bawipa ti. My God and my Lord. Ka kha ka Pathian le zei si? Ka Bawipa, ka Bawipa timi sullam cu a ka ngeitu, ka Pathian timi cu ka herhmi thil vialte van le vawlei sernak zeizong vialte a tlingmi tinak kha si cu. A tlingmi a ka ngeitu nangmah lawng hi nangmah ta ka si cang, keimah ka si ti lo ti. Bawipa Jesuh Thomas, nang nih cun na ka hmuh caah na ka zum. Ka taksa mit, a taksa mit i a ka hmu lo a ka zummi hna sinah thluachuah ngan deuh ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cu Jesuh Khrist cu zei ruang dah zum a phut ti si ahcun van le vawlei a ser lawng si lo, a ngeitu, a ngeih lawng si lo. Anih cu dawtnak a tlam a tlingmi, zawnruahnak a tlam a tlingmi, thil ti khawh ṭhawnnak a tlam a tling i thihnak kha a tei ni thum hnu ah tho i teinak in van ah kai hnu ah nangmah le keimah zawn a kan ruahtu caah bawmtu Thiang Thlarau nihin kanmah lawng kan umnak. nak hnga lo ca tiangah bawmtu a kan petu dawtu Pathian a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah cun zong le zeituk na dawtnak a ngei. Genesis ngan pakhat kan zoh tikah sernak kong kan hmuh i Jesuh Khrih nih zeidah tuahpiak, zeidah kan tuahpiak a ser tikah ni khatnak in ni ruknak tiang ah Bawipa nih van le vawlei um i thil vialte kha a ser dih i minung kha ni sarihnak ni lawng ah kan ser. A ruang cu zei ruang dah tuan deuh ah kan ser lo, thil dang hlan ah kan ser lo. A ruang cu a kan dawt tuk caah si. Bawipa thangṭha ko seh. A kan dawt tuk caah kanmah hlan ah kan hermi vialte, Kawl holh kan hlan cu lu le te si, kan ca kan hermi vialte kha a kan timhpiak dih. He prepare everything. Hallelujah. Kan caah hermi vialte, kan taksa ca, kan thinlung, kan thlarau ca hermi vialte kha tlamtling tein a kan chiahpiak hnu ah kanmah kha a hnu ah kan ser. Pahnihnak, zei ruangah dah kanmah minung a kan ser hlan ah Bawipa nih thil dang vialte a ser hmasa ti si ahcun sertu Pathian a zeizong vialte a ngeitu ka um timi kha ka hngal hna seh ti kha Bawipa nih a duh caah a si. Cungah Rom a ngan pakhat am he hlei kuan sermi thil vialte nih Bawipa um ko ti kha an langhter sihmanhsehlaw minung nih a zumh duh lo ca hell ah a tla lai. Hell a tlak tikah Bawipa ziah ka theih tung lo tiah a ti kho lai lo. Zeicahtiah a zumh duh lo caah a si. Cu ruangah Bawipa cu Jesuh Khrist zei ruangah a hnu zut phu, a hnu zut a phut tuknak a ruang cu pakhatnak ah zeizong vialte ser lawng si lo, a ngeitu a si, a ngei lawng si loin a kan dawtu a si. Bawipa thangṭha ko seh. Kan ca thil chia tuah bal lo tu Pathian a si. Thil chia kan tawnmi ding sualnak nih chuahpimi sualnak man cu Rom a ngan paruk a hme 23, sualnak man cu thihnak a si ti kan zapi te kan sual a thi dingmi kan ai hmanh ah a kan awh i a sual lomi pi kha Rom a ngan panga hme pariat. Bawipa nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u. Hi tluk in kan sual a thi ding kan si lio pe kan ai ah Khrih cu a thi ti Bawipa thangṭha ko seh. A nunnak pek tiang a kan dawtu Pathian si cu. Na hermi vialte taksa thinlung thlarau ca nihin chan ah a kan petu. Cu ruangah a hnu zut hi phu tuk. Ama sin kal a phu tuk, ama sin um a phu tuk. Zei ruang na ama he ummi zeitik hmanh an chambau lo. Bawipa thangṭha ko seh. Tu chun ah hi ka mi kan Chin miphun hna tangka hnu na zulh ahcun aw tangka nih na zul khoi dawh te lo, an hlen te lai. Tangka hnu hna zul hlah u, mi deh hmang. Zeicahtiah nihin ah dollar rate khi sak lo me Kawlram ta tangka in ka dang tangka in zong hmanh dollar rate a tum a kai pheng cu. Cu sullam cu bochan a phu lo tinak si cu. Cu ve ma tu thil man a tum a kai peng cu, thilri zong bochan phu si lo. Ni na lo zong bochan phu si lo, a tum a kai peng, a tum a kai peng. Zeitik man ah ai thleng bal lo mi cu Jesuh Khrih lawng si. Bawipa thangṭha ko seh. Alpha le Omega. Cu caah atu chun na zumh ahcun thaizing na zumh zong kip tu an deuh lai lo. Zeitik hmanh ah deuh a hmang lomi, zeitik hmanh ah kan kal tak lomi Pathian a si caah a hnu zul a phu, ama sin um a phu, ama sin ah um phu le nun phu a simi Pathian si. Zeicahtiah zeitik hmanh ah mi a deuh bal lo. A thil tuah laimi vialte a chim chungtu prophecy pio i a cu prophecy pio ning in rian a ṭuantu Pathian a si. Misual ca ka thi lai timi zong a ka lawng in chim lo. A chim bantukin ni a thi taktak i vailam tah dang ah ni thum hnu a tho ṭhan i nangmah le keimah kan ca teinak a kan lakpiak. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah hnu zu phu tukmi Jesuh Khrih dawtnak in a khatmi, velngeihnak in a khatmi, zawnruahnak in a khatmi, zeitik hmanh ai thleng bal lomi, nihin ah Palestine ah khin mi a damter ahcun hika Lancaster a damter khotu, Pennsylvania a damter khotu, Kawlram a damter khotu, khika zawn ah mi a bawmh ahcun nihin ah a kan bawm khotu. Egypt ram ah rili sen a cheu ahcun tuchun i na piahtana na problem vialte a hrawh khotu Pathian. Zeitik hmanh ah thang bal lomi Pathian si. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Jesuh Khrih hlei hodah zum phumi um tu tan ah kan minung hoi hmanh hi aw nu le va le ai that ai duh tum hman zum an phu to lo ca ko cheukhat cu an an then ko cu fa pahnih pathum nei hnu hna ah. Cu bantuk minung maw na zumh lai, tangka maw na zumh lai, sui man a tum a kai zumh phu si lo, ngaihchia chawva zumh phu an si lo, minung zumh phu an si lo. Everything is up and down, up and down, everything change. Jesus never change. That's why we call his trustworthy. His truthfulness is real and his trustworthiness is very, very, very beautiful. Ai dawh tukmi, zumh awk a tlakmi, ai thleng bal lomi Pathian a si. Cucaah Jesuh Khrih nih cu Pathian nih cun zeidah ti? Ahohmanh si ah keimah hnu zulh a ka duh ahcun, hallelujah. A structure te kan chim cang cu. Mah structure cu ol ngai ko cu. Motor zong na mong hlan ah theory in cong sa ko lo ma. Theory te na theih hnu cu mong ol cang cu. Theory theih lo cu na duhnak paoh na mong le mi vialte na taih dih hna lai cu. Cu ko lo mei. Cu tikah theory thei lo poh cu motor an mawng tikah an sual tikah khin mi an palh peng, an man palh bal lo. Motor he mi he na khon a tam i an palh na ti lengmang ahcun theory tha te na thiam lo ti nak si. Theory na thiam ahcun nangmah palh mi kha na theih ve lai. Mi an palh mi lawng te na puh peng ahcun na thiam lo ti nak si. Hmailei mawngh lawng na thiam ti nak si. Hmailei mawngh lawng na thiam hi zeidah a ningcang si timi kha structure na thei lo ti nak si. Cu ve bantuk cun nihin chan structure kha a rak biapi tuk. Kal ding, zulh ding, pun ding kha le Laimi pawl nih cun mah vialte structure kha kan theithiam ton lo le Khrihfabu an buai ton cu doctrine timi le bylaw, constitution khi kan cawh a khat lo ma khan nan thei lo maw? Nan Khrihfabu zong cawh hlah u. Doctrine timi cu atu bantuk Jesuh hodah si, Thlarau hodah si tiah zumhnak Bible ning in tlaihtleng kan i neihmi kha doctrine ti auh si. Constitution le bylaw timi cu mi vialte hmunkhat tein rian kan ṭuan thiam nakhnga ding caah kan i uk ding le kan kal ding caah hmanmi a si caah Bible he tahchun dingmi a si lo. Cucaah zohhmanh law Khrihfabu i ṭhennak khi leadership a simi constitution le bylaw menmen a si ahcun i ṭhen phu si lo. Nihin chan ah Mirang pawl i zumhnak an na khat lo ruang doctrine a khat lo lawng ah na ṭhen cu. Kannih cu doctrine khat ko nain leadership khat lomi khi kan caw viar hna. Aa dang te an si ca khan ka ti lengmang ti a nungmi cu nihin chan ah leadership style si lo. Ti a nung bikmi cu doctrine si cu, cawnpiaknak hman lo si cu, zumhnak hman lo si cu. A cucu mah ka leipi kha zo lo pin amah hruainak amah lawng chairman kai peng hei ti hrawng phun anmah chung lawng tette mi lek pawl cu leadership si doctrine si lo. Mah pawl kha nan cawh lai lo ai dang okay. Cucaah everything structure kha kan nih tu nih cun Bible Bawipa bia ning in cu kan constitution kha kan suai khawh ding kha thiang thlarau bawmh hal hau. Cucaah tuzan chan ah zoh hmanh law Jesuh Khrih nih a cu tuk in a ṭhami van le vawlei a ngeimi na nunnak a ngeitu zeizong vialte cung i nawl ngeihnak a ngei i ni donghnak a biaceihtu ding zong si lai. Voi khat nak a rat lio ahcun bawhte sinak in Bethlehem ah ra. Bawipa nih ka zaangfah Bethlehem zong kem zong ka phan cang. A chuahnak hmunhma zong ka va hmuh cang. Le bawhte na ra i a tho ṭhan i vanram a kainak hmunhma zong ka va hmuh cang. A ka ton le nak le thawngṭha chim i Jerusalem temple luhnak zong ka va phan dih. A nehnang umnak vialte Bawipa nih ka zang Israel ka va phan ca ka hmuh. Le vanram ah a kai a kai atu voi hnihnak ra ṭhan lai. Kan pale cheukhat linguistic ṭha te cawng lomi nih Jesuh ra ṭhan ti lai lo, a ra cang, kan sinah um cang an ti lengmang. Zeicahtiah Bible ah ṭhan tami Greek holh in paroisia a hman ca ṭhan tami um lo an ti lengmang. A ruang cu Greek structure khan fian lo caah a si. Greek holh ah paroisia, second coming tami kha paroisia tami a hman, ṭhan tami kha. Paroisia tami cu Greek nih bia an neih tikah ṭhan tami direct khi an nei lo. A ra lai te khi si Greek holh kha date na rat na rel si ahcun ṭhan tami tu khi um lo ruang cu an an bia hrim ah ṭhan tami kha originally an neih lo caah tahchunhnak Jesuh voi khat ra ba cang atu a ra lai tami cu kanmah khon ca than tinak khi si a ra bal cang caah a ra ṭhan kan ti si nai Greek a um to ca parousia timi kha hmanmi kha si cu sullam cu a ra lai tinak khi si cu ruangah voi khatnak kha a mipum hrimhrim in vawlei a bawh tein ra atu voi hnihnak cu a mipum in a ra ṭhan lai thlarau pum in sa taksa pum he kan hmuh dih lai taksa pum in taksa mi vialte nih zum le zum lo tu vialte nih kan hmuh dih lai cu a rat ṭhan ahcun bawh tein vawlei sual khamnak ding ca ra ti lai lo sual biaceihtu sin a siangpahrang ra cang lai siangpahrang ra cang lai hallelujah cu a rat tik ni cu ho nih dah kan hngal kan hngal lo hohmanh in kan hngal lo asina vialte in keimah ka ruah dam cu zarh pahnih ah cun ra lem lai ka zum lo zeicahtiah zohhmanh nan i ralring lo lio ka ra le te zarh pahnih cu kan i ralring tuk hna i kan i timhtuah ṭha tuk i special i zing in chun ni zan in sinaten zarh pahnih a rat hmanh ah khin zan lei sang a rat te lai zeicahtiah cu pum din cu laimi cu ka chawnh ding zong nan um lo nan tli dih le khui a pa bawipa kha khoi ka mem ti ahcun khi inn a phan cang Biakinn hna hi hawikom pah nan hau cu pum ti hna i chawn i coffee hna din ti i thut ti i big family kan si cu biakinn chat cu kan ni cu pum lai lawng ah nan ra i pum lai tu a kade kado zong keng nan lo i khi nan i chawn i hna nan chet nan chet nan chet i pum dih ah chawn chan ah le nan um ti lo nan va nan vai vial pum rak phak ka tu a khin dai te no mu Pathian kha thuak kan nan thutnak te a thu lo Bawipa tha cam u pumnak sun luh tikah pum dih le cangka khan zuva bantuk i chawn cang u chi ka chok ka chik so tin colh hlah u An ṭhu pah u, bia i ruah u, coffee ding ti u, coffee ṭham zong nan tuah ma ka thei lo, nan tuah le tuah lo cu ka thei lo, nan tuah lo si le tuah u. Mah te khan i kom u, kan dang u. Le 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 zit dia cun ka ti khan nan i kom hna lai cu te cu kan zam i pling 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 kan chok le zeitik dah ka ra lai ti kha Jesuh Khrih nih a caan pa lawng nih theih ti keimah zong ka hngal lo e ti. Hohmah nih kan hngal lo. Zeitik ah dah ra lai timi asinatein zei khuaika hmun dah ra lai timi tu Baibal nih chim. Jesuh Khrih a rat ṭhannak dingmi cu Israel ram Jerusalem Olive tlang ah ra ṭhan lai. Lamkaltu ngan pakhat na cawh ahcun na hmuh dih lai. Cucaah cun Jesuh Khrih kha America ra lai lo. Okay? Kawlram zong ah ra lai lo. Olive tlang ah ra ṭhan lai. Cu Olive tlang rami cu vawlei mi vialte nih an hmuh dih lai. Zumtu he zumlotu he. Cu tikah cun nangmah le keimah sual ngaichih ding Pathian vel pek awk ah ra ti lai lo. Atu chun Pathian vel a la duh lomi biaceih awk tu ah ra cang lai. Cu ruangah cun tu chun hi caan ṭha kan ngeih cu caan cu tu zan zong si ko tu bia kan chim chung zong ah si ko ahohmah nih kan hngalh lo caah ka dawt tukmi hna Pathian hna lakah Pathian zumh a phu bikmi Jesuh Khrih hnu cu zul tuah hna usih. Hallelujah. Cucu a hnu kan zulh khawh i amah kan ngeih khawh nakhnga ding ca cu sakchia kan pek. Pakhatnak, zeidah nan tuah lai ti? If anyone desires to come after me, ka hnu in zulh a ka duhmi nih cun pakhatnak, one step, zeidah tuah lai? He will deny himself. Amah le mah kha aa hlaw lai. Lai Bible translation cheukhat zette mah duhnak, mah zawn ruahnak kha a hlawt lai tiah a ti. Mah zawn ruahnak hlawt lai timi cu thapa na original biafang si lo. Cucaah cun Bible nan rel tikah Bible ca pakhat lawng hmang hlah u maw? Use many translation as much as you can. Zei ruangah any translation has any problem because of language problem. Kan holh problem ruangah khan Laimi lawng sa Mirang Bible zong hman ti lo, King James zong hman ti lo, King James Old King James zong tampi palh mi um. Cu ruangah cun original a sami Greek le Hebrew kan rel khawh dah ti lo ahcun zeidah kan nih kan tuah hau ti ahcun Bible an lehmi tampi na rel hau. Lai Bible pakhat te lawng ah Lai Bible tu hi atu translate tam tuk kan nei rih lo pakhat pahnih te lawng si rih rua. Le Kawl zong rel chih cu Mirang an version tampi um. Version tampi kha rel chih law a sullam kha na hmuh khawh lai. Cu tikah a naih niam cemmi Greek he a naih tumi kha tam deuh in khan hman dingmi kha a biapi. Cucaah tucu fim chan ah kan um caah kan fa kan nau le tampi ca nan rel khawh caah khan translation tampi hman kha a biapi. So, a rang deuh kan kal hna lai i hi ka zawn ah zei ti amah le mah kha aa hlaw lai ti khi si. Deny mah le mah hlawt le mah zawn ruahnak a ngol lai ti kha cu a hman deuh lo a pawh tuk. Le a si ahcun mah le mah i hlawt tami deny ourselves. What is deny, deny ourselves? Zeitin ah mah le mah i hlawt tami sullam cu zeidah si hnga? Va tung i mi makphlung tiah tang ah kan zuan hnga. Asilole zeitindah kan tuah hnga? Mah le mah hlonh tami cu zeidah si? Pakhatnak ah Bawipa nih mah le mah hlonh tami cu nangmah na ṭhatnak keimah na timi na khua khannak te kha na kal tak hau. Cungah phungthluk bia a ngan pathum he panga paruk zei ti Bawipa Pathian kha na lungthin dihlak i bochan law nangmah fimnak kha i rin hlah. Zeiti na tuahmi thil kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tuanter lai. Na tuahmi thil kam amah na hngalh khawh nakhnga zeiti nangmah fimnak ka ṭha pah ko, ka thiam pah ko, ka si pah ko, keimah nawl na timi vialte kha na kal tak lai i Pathian vel chungah 100% naa thumh lai. Kha chim duhmi Pathian vel chungah na ra lai. Bawipa thawng in si, keimah khuakhannak an si lo ti kha na porhlawtnak tuah hin keimah timi thinlung kan nei dih cu. Ka lo mei mui dawh lawng an mui dawh lawng an ruam kai lo kan ti cang kha mui chia te zong ruam kai khawh seh. Mui dawh ruam kai hna cu ngaihthiam ol deuh mui chia ruam kai cu a har tuk ti seh. Le mah cu ka theihnak in cu kei he ruam kai ka ral ring ngai. Le zei si ti cun hin chan a ruam kai porhlawt tami hna kan nei dih cu keimah cu ca zei ruang dah keimah tami lungput kha kan kal tak lai. A ruang cu keimah timi thinlung keimah tami min cu Pathian min a si. Exodus a ngan pathum a hme 14 na rel si ahcun aw a ngan pali hme 33 maw a hme pali mix kho men. Bawipa nih Moses a chawnh i Moses nih na min ho dah si tiah hal tikah Bawipa nih tim cu keimah ka min cu keimah ka si ti I am who I am, said the Lord. Bawipa nih keimah cu keimah ka si. Cu sullam cu keimah cu an sertu, an zohkhentu, zeizong vialte nawl ngeitu. Cu ruangah Lucifer zong zei ruang dah van in vawlei a thlak si tiah cun keimah timi voi nga chim caah a si. Keimah keimah timi porhlawtnak vialte nak in Bawipa nih a huat deuhmi zei thil hmanh um lo. Cucaah motor na cawk khawhmi, inn le lo na ngeihmi, fanu fapa na ngeihmi, catang tompa na ngeihmi kha ka thiam pah timi khuakhannak le i porhlawtnak vialte kha tangah na kaltak dih hau. Keimah timi lungput na ngeih chung paohpaoh Jesuh he naa kom kho lai lo. Zeicahtiah structure hrim ah khan a ngah ti lo. I ke i peh khawh si lo. Tung le le bantuk si. Zeicahtiah Pathian nih a min chuh duh lo. Cu ruangah cun kei cu ka ti lengmang, Pathian vel na hngalh lo ahcun aw porhlawt hi ol tuk. Pathian vel chungah na um lawngah naa porhlawt kho lai lo. Pathian vel zong kha lingtalen hman lo ding. Pathian vel nih cu sual tuah ah kan chuah, sual tuah ah kan chia lo. Cucaah cun Pathian vel timi cu pahnih a um, general grace timi le special grace timi um. General grace ahcun a buak tlak in Bawipa nih zumtu zum lo tu ni a pek, thlapa a pek, ruah a surter i zawn phungthluk bia ning a tuan man awl ei lai ti ca zoh hmanh law nihin ah mi tangka tam deuh ngeimi chawva tangka tam pe a kawl khomi pawl khi pa Pathian nih thluachuah pek na ti kho lo. A rum na ti kho, rumnak le blessing lo a lo lo. Zeicahtiah kha cu general grace chungah zum lotu zumtu a zapi tein Bawipa nih a kawl deuhmi paoh nih hmuh ding in general grace chungah pekmi si. Buak tlak in vel chungah pekmi. Cungah zumtu sin lawng an i tlang lo cu, zum lotu sin an i tlang ko cu. Zumtu sin lawng ah ruah sur, zum lotu sin lawng sur ko lai kha kha general grace ti au si Bible nih. Cungah Jesuh nih ziah mi ṭha lawng cu nan dawt la, mi ṭhalo cung zong ah ta dawtnak nan nei. Bawipa Pathian nih mi ṭhala he mi ṭhalo cungah ruah a surter ko tung khakha general grace. Sihmanhsehlaw special grace asilole saving grace timi cu zumlotu ca so zumtu ca Jesuh Khrih chungin kan nunnak i zungzal nunnak kan neihmi te kha chim duhmi si. Hallelujah. Jesuh Khrih kan neihmi special grace mi Khrih kha kan nunnak ah a tak kan neih lawnglawng ah kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, kan neihmi kip ah tinh ting yong ye che che nat nang na nei lai. Cuangah Timote chungah zei dah tim? A rum bikmi cu a ngeihmi zat i aa lungsi thiam kha si he ti. Cucu thluachuah kan ti lengmang mi. Chambau in na nung lai lo, harsa in na nung lai lo, asinain na tuahmi thip kile na ngeihmi kip ah naa cenat lai. Cu cu cucaah cu bantuk nun cu ho sin dah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim bawmhnak lawng an si. Cucaah cun cu bantuk khamhnak non special grace timi cu a zummi ca lawng si, zum lotu ca ai tel ti lo. Zummi ca lawng si. Cu ruangah cun hin caan ah Jesuh nih keimah timi vialte nan hlawt dih lai ee ti. Na khua khannak ka tha pah ko le cucaah zei thil kan tuahmi hmanh hi kan tuah hlan ah Bawipa theihter hau su. Bawipa na duh ning si maw? A duh ning si lo ahcun kan duh tukmi thil zong ngol hau. Bawipa nih tinhpiakmi si lo ahcun a ṭha ko rua timi nun ruah no stop hau. Bawipa duh ning a si ko ahcun a har tuk zong a peh hau. Ṭih ko zong a kal hau. Zeicahtiah amah nih khua khan dih ko Bawipa thang ṭha ko seh. Cucaah mah le mah i hlawt, zeizong vialte sertu, zeizong vialte ngeitu, zeizong vialte cungah tamtling te khua khangtu Pathian Jesuh Khrih he pe na duh ahcun pakhatnak na tuah dingmi keimah timi nangmah nangmah ṭhatnak kha na hlawt dih lai. Cu lo ahcun kal khawh ngah lo. Atu tahchunhnak ah kan Khrihfabu hi keimah hlah nih rawk dih ko le hin cu tupon tu khan na kal tak hau. Ka chung le pawl cu keimah nih rian ṭuan hlah law ei lo ben thi ko lai cu hei te bantuk si ko lo ma. Keimah um hlah ning law hi nan pa farual in rawl lo in nan thi lai te bantuk pawl te kha nu pawl cu ka lo me mah bantuk ruam kainak te kha nan kal tak hau. Mah lo cu Jesuh Khrih nan son kho ti lai lo. Si ko lo me keimah cu nubu thlacamnak a tel hlah ning law kan nubu thlacam a rawk ko lai hei te bantuk te kha nan kal tak dih hau. Keimah tami te khi aw a ṭhami lawng nan nei lo cu. Minung hi Satan nih khan zeitindah an rawh khawh lai ti theih caah a kan hlen lengmang mi khi na khuaruahnak te ṭhek an tuah cu. Khuaruahnak nu thinlung kha a porhlawtter i mi vialte hi kanmah le sining a porhlawt kan hmang. Kan i ṭhumh duh lo caah kha bantuk in na kal si ahcun keimah sami Pathian nih cun hruai kho ti lai lo. Cu ruangah cun keimah kan timi kan i porhlawtnak vialte, kan thisinak vialte kha humble yourself. That's why ro cu ruangah cun zei tim? 1 Peter 5, 6, 7. Peter kuat khatnak ah zei ti? Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Bawipa hmaika ah khan toidor te le lungsau te a caan a phak tikah amah nih an cawisan te lai. Na lungretheihnak vialte kha amah cungah chia zeicahtiah amah nih an zohkhenh ti Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Cucaah keimah tami khuakhannak vialte kha zeidah na tuah lai? Na kaltak lai, na sinak, na thiamnak na kaltak lai. Second, zeidah ti? Pahnihnak ah amah le vailamtahnak kha aa put lai, ka hnu ah ka zulh lai ti Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Amah le vailamtahnak kha ai put lai i voikhat te lawng a ka zulh lai ti lo. Daily, nifatin in a ka zulh lai Bawipa ṭhang ṭha a aa put lai ti. Amah le vailamtahnak kha pakhat pahnihnak ah zei si aa put lai. Zeidah put lai? Voikhat te lawng aa put lai ti lo. Ni chiar in nifatin in mah le vailam tung aa put lai e ti. Mah le vailam tung put timi kha zeitindah nan fian cio hnga? Le Laitlang le agar kan cawnpiakmi cun sian kan kai lio hrawng i an sermon ka theih pengmi cu vailam tung put timi cu harsatnak le khan ti. Jesuh ca harsatnak kan ing lai, temtuannak kan ing lai, soisernak kan ing lai. Cucu kan vailam tahnak si ko ti kha an chim lengmang ka theih nang ta na thei bal ve maw? Si ko lo ma? Kan upa pakhat le bang cu a fapa zu ding to de ka chawnh i ka u zeitin nan chungkhar ka te eh kan vailam tahnak te hi si ko he ei ti cu fapa kha ziding pa kha vailam tung si kan vailam tung thei um ko le hi te hi ni kan nih cu mah te te kan phorh lengmang ko hi ei ti cu mah kha anmah lawng sal cheu khan ni cu ai ka zawtnak te ka vailam tung si ko he an hei ti cu ka zaw le hi te hin sinah ten bawipa sinah pum le thlacam cu ka dai thlang lo sia pa an hei ti cu. Cheukhat nih an ti, eh, kan vailam tung cu Jesuh Khrih ruangah a kan sawi lai. Thangchiah kan in, tham le lam lamchih kan in, mi nih zei puai na kan tuah e, sihmanhsehlaw kanmah le vailam tah cu pei si cu an ti. Cheukhat nih min ong hlan hi kan vailam tah an ti ve hoi. Kawlram lei pawl nih cun, eh, koi ong nih zei poah hrawh dih cang i an ti. Le koi ong kha khi phunphun in khan he te vailam tahnak si an ti. Le Jesuh nih cun nangmah vailam tahnak timi kha harsatnak si maw ti kha kan zoh hau. Cu ruangah hi bia a chim lio ah Jesuh hrimhrim zong kha vailam tung amah te ai put cu vailam an thlainak dingmi kha cu ruangah cun vailam tung kong he pehtlai in zeidah cang timi cu kanmah Lai context le America context le Europe context ah a sullam hmuh khawh a si lo. Zei ruangah Europe context asilole tawifiahnak in America le kanmah Lai context in let ngah lo. Jesuh chan lio i Rome nih zeidah vailam tung hi zeitin an tuahter hna timi kal hau. Amah chungah contact original a zoh hau. Cu ruangah Laimi tampi thawngṭha ka theih pengmi, pastor tampi sin in ka theih lengmang mi cu Bible biatak si lomi, vailam tung put an tinak harsatnak lawng ten le Jesuh caah harnak kan ing lai, teminnak kan ing lai, soisernak kan ing lai, sihmanhsehlaw cucu kan vailam tung an ti sinain Bible cawnpiak Jesuh chim duhmi si lo. Khakha Bible nih a chim duhmi vailam tung i put si lo. Rom pennak chungah kan zoh si ahcun zoh hmanh law Rom chan lio ah cu Jesuh Khrih rat lio cu Rom nih pen dih lio si. Rom nih a pen lio si ca Rom pawl cozah nih zeidah an tuah ti si ahcun rammi pakhat nih a cozah kha tisa a phoh maw treason a tuah tisa a phoh thil cozah cungah siklomei ningcang lo a nung hihi pa cu a cozah ralchan ca thi awk tak tiah an timi sualnak an hmuhmi paoh cu vailam cu an thlai hna. Cozah ca ral a si, cozah a doh, cozah tisa phoh timi paohpaoh cu zei si vailam an thlai hna, teran an pek hna, death penalty. An death penalty pekmi kha koi si vailam cungah an thlai hna i cu vailam cungah an thlai hna. Kan i Kawlram ahcun death penalty kha zeitin an tuah? Tedan an pekmi hna kha hri in an ok hna. Cu ruang kanmah Laimi zong si ko lo mei 1988 ah Salai Timong U si ko lo mei ni vun cozah inn singah hri an ok cu cozah ca tisa phoh te nai te khan a si maw si lo kha koi ong nih si ko lo mei NLD tampi a awh hna an ti le tu tiang cu an hmanthlak le zei lo calang rih ve lo si ko lo mei news lawng a ra i le Kawlram i te dan pek mi cu zei dan tuah hri in an thlai hna Rom cozah nih cun zeidah tuah hna hri in thlai hna lo vailam cungah thlai hna America ah cun hlan lio ah zeidan si te dan rak pek meithal an kah hna sin atu cu meithal kah hna zeidan tuah deuh hna si an chut hna i thihter zong um Taluk ram ahcun si an chut hna an thihter hna. Ram cheukhat ahcun nam in an thah hna. Ram cheukhat cun meithal phung an kah hna an thah hna. Tedan pek ning cang kha ram khat ram khat aa lo lo. Zapi tein an dang dih. Sihmanhsehlaw Rom cozah nih cun vailam cung i a thlai dingmi hna vialte, ah sorry, cozah tisa phoh tim te vailam a thlai hna. Cu vailam a thlainak dingmi hna vailam tung cu anmah tein aa putter hna. Cungah Jesuh Khrih zong kha amah tein puttermi si cu. Cungah Jesuh Khrih nih pakhatnak amah keimah timi mah le mah aa hlaw lai. Pahnihnak ah a vailam tung aa put lai ti. Rom pawl nih zei bantuk dah an putter hna ti si ahcun cozah caah tisa phoh timi kha vailam ah thah ding ah bia a khiah cang. Cu bia khiahmi pa cu a sual hrimhrim ko i a cozah hi a palh lo i vailam tung a pumi pa hi sualnak taktak thih awk tlakmi sualnak a ngeih ko timi hmelchunhnak caan putter mi hna seh. Cu ti cu mah vailam tung a putmi kha zei a si ti sin khualeng a put ngah lo mipi public mipi nih hmuhnak ah khuachung an kalpi hna an putter hna. Cun Jesuh zong kha mipi hmai kan putter mi si. Makha Jesuh lawng nih pu lo vailam thah ding pon an put dih mi si. Cu ruangah cun zei cang anmah vairam tu khan putter hna tikah khan mipi nih an zoh i an hmuhmi cu vailam tahnak tung a pumi pa kha an hmuh tikah aw kamah pa cu si sihni a hlan i lawyer a hlan i a faih lengmang zong ah a ngah ti lomi thi awk tlakmi sualnak a ngei ko tiah confirm an pek cang kha si caah ahohmanh nih sihni laih piak ngah ti lo dirkamh a ngah ti lomi thi awk tlakmi hrim kha a putu kha an si cang. Cu ruangah cun mipi hmaika an put i vailam tung an put i mipi nih an zoh hna tikah an hngalhmi cu aw vailam tung a pumi pa hi misual bak si thi awk tlak i thi seh ti bia a khiahtu Rom cozah hi sualnak a ngei lo a palh lo timi mipi nih cozah an buai ti nak hnga lo caah cozah a ding i vailam tung a pumi pa hi thi awk tlakmi sualnak a ngei ko a tuah ko timi amah hmelchunnak ca le amah khan caan putter mi hna seh. Cucaah Jesuh Khrih nih mi zeihmanh si ah amah le vailam tahnak kha aa put lai, ka hnu ah ka zul lai timi cu keimah ruang nan harsa le harnak nan in lai ti a chim duhmi si lo. Mah le vailam tahnak put ti a chim duhmi cu nifatin Jesuh Khrih tel lo misual ka si ti hngalh kha chim pengmi si. Zingchun zan misual ka si. Cu ruangah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a me pariat pakua zeitin a ti? Mi pakhat nih kan sual lo, sualnak ka ngei lo nan ti si ahcun Pathian kha lih nan chim ten nanmah le nanmah nan i hlen si. Sihmanhsehlaw nan sualnak vialte kha Bawipa hmaika ka ngaithiam nan ti ahcun a zaangfahnak ruang an ngaihthiam hna lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Cu ruang Rom a ngan pathum, a hme 23, mi vialte kan sual cio dih i kan zapi te Khrih dinfelnak kha kan chambau dih ti. Pathian dinfelnak kha kan chambau dih ti. Cu ruangah mah le mah vailam tung i put carrying a cross, a on cross mean knowing I'm sinner every minute, every second. Knowing that I'm sinner. That's why I need savior. Savior. Jesuh khi ka nunnak ah misual ka si caah zing zongah, chun zongah, zan zongah, ka pianthar hnu zongah ka sual kho peng caah Bawipa zing zong, chun zong, zan zongah ka ṭha lo misual ka si caah nangmah dinfelnak ka herh tiah a nifatin i hngalh kha mah le vailam tung i put tiah Jesuh Khrist nih chim duh si Bawipa thang ṭha ko seh. Cu ruangah cu harsatnak si lo, buainak si lo. Jesuh vailam a vawlei cung a ratmi kha harnak in ding ah si lo, misual mi na kan ca thi ding ah rami si. Thihnak le sualnak nih chuahpi mi lampi cu harnak in mi tu khi si deuh. A purpose tak si lo. Mah tlinnak hnga ding ca lampi in pah mi tu khi si deuh. Cu ruangah cun vailam tung nih lakter mi cu zei si sualnak kha a si. Sualnak si caah nifatin Bawipa nih ai lawmmi khi cu na ṭhatnak nai hmuhmi nakin na sualnak naa hngalh i Bawipa sin na rat ah Bawipa a lawm deuh cu. Ka ṭha pah ko, ka piangthar pah ko tiah na zumh fate Bawipa a lawm lo. Cu ruangah cun keimah ka ṭha pah, ka thiam pah timi, ka piangthar ṭha ka cam kho pah, rawl kul khawh pah, hoina ka ṭha deuh timi vialte kha zeidah na tuah lai? Na kal tak lai. Pahnihnak, second step zeidah na tuah lai ti? Kei cu misual ka si. Zing zongah chun zongah ka holh in ka ruah min ka tuahsernak ka palh khawh peng caah Bawipa zing zongah kan herh, chun zongah kan herh, zan zongah ka herh. Jesuh nangmah lo cu ka si kho lo tiah nifatin i hngalh peng kha mah le vailam tong put tiah Bawipa nih tim seh Bawipa thang ṭha ko seh. LCC tu chun ah na vailam tung na put taktak maw? Nihin chan mi tampi kan la lam kan put ti lo hi mi ṭha tuk kan ruah cang a thiam tuk mi kan ruah cang kan hrin ṭhan ni ka duh pawl ka nun zong a sual ka si ti le Bawipa vel kha a ling telet in Satan an hlen na i a hmang mi tampi kan um vel chung um timi cu daithlan a nga lo vel lo i nun khawh a si lo caah Khrih lo kan nung ngam lo pum lo i kan um kho lo thlacam lo i kan um kho lo thil dang le tangka nak in Jesuh Khrih pakhat nak chia kha ko Pathian vel timi cu su cu kan nih cun vel ruangah tina ka pum lo zongah thla ka cam lo zongah timi khan tampi cu keimah te kum lo yes nangmah te Pathian biak khawh ko cu ko sinain hmun khat te i pawng ding ah khan na minung cu social religious being kan si biaknak le social mah lawng um ding si lo mi he um ti no Bawipa kan serm kan si cu ruangah tu chun zong a hla an sak mi kha Adam kha mah lawng e li leng caah an a bawmtu ser piak tia Bible cu a li leng te lo kha cu lifestyle an phuah chom mi se a li neng neng mam lo amah te hmanh a buaitu hna hnok lo te amah te vak thluahmah ko cu ruangah hi ka dan Khrihfa zong ah dampi nganpi um ko khi lin chan zer se li leng lo mah vialte cu Bawipa nih zei te amah lawng um ṭha lo bawmtu a herh te a cu a chim dum cu minung hi bawmh a herh miphun kan rak si aho hmanh ruam kai ding miphun kan si lo kanmah te kum kho ko tami ruahnak kha a hman lomi ruahnak si bawmh herh dimi lawng te kan si caah ahohmah nih zeituk in rum in ṭha usila kanmah te kan rum kho lo kanmah te kan ṭha kho lo mi a kan bawmh mi ruang a kan rum mi si. Mi rum ko le mi tha le catang ngei ko dih ko mi kan herh khun deuh cu. Mi an herh khun deuh cu si lo ma. Elon Musk a rum tuk nan ti nain Tesla motor tor ngei si lo ma. SpaceX ngai van tiang a kai ko na ten amah lawng in rum khawh tung lo. Twitter chok i kha zo hman lo riantuan nih an chuah tak in a har tuk kha. Cu a peran nak in riantuan tu an chuak sulai ti ala la bom na amah lawng rum khawh nga lo. Mah lawng in fim khawh nga lo. Kan origin a kokek hrimhrim in bawmh a herhmi phun kan rak si caah innchungkhar zong ah pa nih keimah nawl lawng ti nga lo, nu nih keimah ngah lawng ti nga lo. I bawm ṭilmal in nun kha Bawipa duhmi si cu. Fanu fapa ngakchia an si te duh paoh tuah nga lo. Kan fale zong ruahnak hal hna u. Innchungkhar ah khin bia ruah hna u law lungkhat te kan umnak a Bawipa ai lawm cu. Cu ruangah cun pei zeidah ti kha Psalm 30 le 133 ah unau rual lungkhat te um cu a va ṭha hringhran ta a do lu cung in a khabe in siklo me angki a liam luang me olive chati le zersi Hermon tang dap ti bantuk a dawh tuk Bawipa ai lawm tuk hallelujah. Cu ruangah cun kan original hrimhrim in umhal ruangah Bawipa nih a serpiak mi si lo, umhal nemam lo. Bawipa nih Adam a serpiak mi si mah lawng in um phun kan si lo, bawmh herhmi phun kan si ti tu kha Bawipa nih i hngal hna seh law social need tin ngei seh ti kha Bawipa kan duh mi si. Cucaah kei cu ka thlarau tuk i mi he chawnh zong ka duh lo ti zong khi kal sual ngan pe seh. Ka thlarau tuk ti mah lawng um cu zumtu ralchia. Sualnak hrial khawh si lo. Adventist Church pawl nih city chungah cun sual tam tuk caah city kan zam tak an ti le ramlak lawng te an um i mah lawng i um zong an sual ṭhiamṭhiam ko cu ta. Sualnak hi kan pawngkam ah mi an um ruang kan sual si lo. Nangmah te na ṭhut lio zong ah amah te ai that mi khi hoi he na that ti lo si ta. Amah tein a nunnak a la mi khi hoi he an la ti lo. Amah te pe lak cu amah te um lio sual ko si ta. Pakhat lawng um zong ah kan sual ko. Zam tak a ngah lo. Bawipa nih sualnak zam tak ding ah kan ti lo, tei ding ah kan ti. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Cucaah kanmah te kan tei khawh, kan tei khawh lo caah pe sual vialte teitu Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim cu kan herh cu. Cu ruangah cun mah le vailam tung i put timi cu mah lawng um si lo. Mah le vailam tung put timi cu zei a si? Nifatin zing chun zan Bawipa ka sual ka palh. Thlarau Thianghlim cu ruangah cun Jesuh Khrih nangmah kan herh peng. Every second, every minute Khrih kan herh. Khrih nangmah lo cu ka si kho lo tiah i tawidor i kan sualnak i hmuh i Bawipa dinfel nang hngalh peng si cu. Bawipa tlamtling nang hngalh peng si cu. Ka thiam tiah kan hngalhmi nakin Bawipa sin i a lawmhter deuh ka palh. Cunain ka palh tiang hngalh i zam khi si hoi lo. Kei cu ka palh tuk caah biakinn pum lo zong ṭha deuh ko lai ti phun ka Satan rianṭuannak si hoi. Ka palh tuk cu caah biakinn ka herh. Ah, kei cu ka zaw tuk cang i sidin ka hau ti lo ti kha ma ṭha deuh. Ka zawt tuk caah sidin ka hau. Vun holh hnik taw law. A zawmi nih khin ah kei cu ka zaw tuk cang ko le sidin lo um cang ko nih ti kha ma ṭha deuh. Asilole ah ka zawt tuk caah sidin ka hau. Zeidah ṭha deuh? Sidin ka hau ti ṭha deuh lo mei? Cu ve man tu ka sual tuk caah kham tuk ka herh ti kha ṭha deuh cu. Ka sual tuk cang cak cu mi hmai ka khap lo i ka pum ti lai lo ti na kha li hrokhrawl si cu. Satan hlen na nganpi si cu. Satan hlennak zong si taksa fim lo zong si pahnih ai cawh. A fim pah mi cu khua zong an tuak pah. Cungah cu zoh law taksa zong hi thla na cam tikah ti thlarau fimnak zong hal law taksa fimnak zong hal peng. Taksa a hrut tuk ahcun thlarau zong a hrut cu. Taksa molh deuh cun thlarau zong molh ko lai. Cungah cu zei he dah lo cu thiang thlarau cu ti ruah ti bantuk si. Ruah ti khi van ahcun um ah cu a thiang cu. A rang te thiang te si. Asinain vun sur ciammam i vawlei a tlak tikah khin vawlei nak ah tlak ahcun a ti a nak cang. Vawlei sen ah tak cu a ti hang sen. Ruah kha cu ai thleng lo na vawlei nih a thlen. Ka lai thleng. Thiang thlarau hi a fim to thiang tuk nain a tlaknak minung hi a zici ngai. A thinlung nak mi sin a tlak ahcun a luan tik a nak ve cang. A thinlung rang mi sin a rang ve sen sen si le a fim deuh mi si cu a fim deuh ve. Cungah cun thlarau cu a molh lo minung nih khin molh lak in kan hman mi khi tampi um. Cu ruangah cun taksa zong fim hau cu, thlarau zong fim hau cu. Cheukhat nih cun aw kan piangthar tuk cang i business zong tuah ding si lo. Business tuah hlah u ti hoi sa hoi lo cu. Business zong ma lo Mathai mak lo gospel pali khi rel ma lo 80% khin business kong lawng te ko cu Jesuh Khrist nih chim cu. Ngeihmi karhter ding, punzamter ding, ṭhanter ding kha business te au si cu. Kan i Laimi paoh nih cun pianthar le cangka sifah phun ah nan ruah cu. Sifah ding miphun si lo piangthar cu na pei, Joseph cu na pei, Egypt mangtam le Israel mangtam vialte cu a chanchuah hna cu. Kanmah nih hrin ṭhan tu nih hrin ṭhan lo bantukin hna chuahnak le zer ngeinak a miat hmuhnak kan ṭuan lai lo. Kan nih cu midang ca ting a ṭhami kha nihin ca a phakpi dingmi business kan tuah ding kha Bawipa kan duh piak si cu. Cu ruangah cun zong man lo Bible kan hmuh ning kha rak hman lo tikah Laitlang ah cun aw a ling talet in e siapa kei cu Pathian lawng i ka bochan ko i lo zong ka tuah lo ti cu hruh su cu. Pathian bochan ni lo tuah lo cu hruh man ah khin thathut nganpi aa chap mi si. Lo na tuahnak Israel mi hna kha zeirate Kanaan ram an kal i these ram ahcun tuah awk bakam ram an phak rih lo ca min te ma nan cawm na. Asinate bakam ram Israel ram an luh hnu cu lo nan tuah lai te bak ko sta. Lo tuah lo cu ei lo um lai te. Tuah lo cu ei lo um lai. Nan tuahmi lo kip ah theipar ka chuahter lai te. Lo tuah kha minung rian, theipar chuahter kha Bawipa rian si. Zumnak in kar hlan kha nangmah rian si, a phi chuahter kha Bawipa rian si. Nangmah nih zumnak in kar na hlan lai. Cucaah kei ka nunnak zong ah tua Germany ah ministry kan thawk i zoh hmanh law Dongva khuate maw, Dongva cu a khuate tuk cu kanmah hlan lio ahcun maw, atu cu khuapi ngai cang e. Kanmah chan lio ahcun motor lam zong um lo, cawleng lam zong um lo, vok leng long um, vok ke long um, vaw long zeihmanh um lo, vanlawng a zuan hmanh ah khin sia sian kan chim e, sa kan chim lio vanlawng e vanlawng kai kan ti le siamah nu nih thu ti zong vanlawng kan zoh ta lai kan ti, mah bantuk chuak mi khuate khi kan si cu. Vanlawng kan hmuh i kan zoh i kan nuam tuk i kan khua hin kanmah kan upa le bik mi khi um e, fulpi fungvei rawh pawl zat ah khin cun amah nih kan khong song te ik tape kan si de. Vanlawng rak zuan ah khin kan zoh cu ala vanlawng bak khi, vanlawng bak khi khi a khu ka hmuh kan ti, cheukhat a thla bak ka hmuh an ti, cheukhat a mei ka hmuh an ti le kan hawi kan upa bik cu ani cu holh lo tin zoh ko, a holh ti lo. Dang nih cun a mei e, a khu e, a thla e, a lu e, a ceu e kan ti lo khan nih cu dai te mei a dang kan vun dai dik hin a mak tuk e ei ti cu ha zeidah zeidah kan ti, a mawngtu pahnih ka hmuh hna ei ti cu ala mawngtu pahnih ka a mu bal mi silo cu vanlawng cit bal men mawngtu pahnih um tian jak chim mi kha a kan dehnak cang cu a mawngtu pahnih ka hmuh hna te kan sia ci se khoi fong vei ro na rak put hau te dang zil na ka put hau te le amah cu kan rian dih zei popo kha a tape kan tuan cu kan ni le kan zo ve le mawngtu cu kan hmu kho ve lo cu amah lawng nih hmuh ca khan a kan hlen pek. Cu bantuk kha ten thangmi kan si cu. Mah lio ah cun vanlawng khi kai cit lai tu zong ka ruat lo. Mah cungah ka thu te lai te ka ruat lo. Asinain vanlawng cung i Jesuh Khrih ka rak ngaih tikah cun van nih a sang khunmi ummi Bawipa ka rak ngaih tikah cun atu cu ka khual tawnnak i ka hman cem hi motor nak vanlawng tam deuh cang. Bawipa am thangṭha ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ngakṭah bawngro hna khuate zong kha kan cawisan. Atu zong cam nih ministry kan thok i zoh lo khuate fa nih cam nih vawlei cu adventure mi ram i ministry thok tami cu awl lo cu. Atu bantuk in Laimi i pawm nih chat derh tem cu awl ngai ko cu. Zeica Laimi lawngte kan um, kan hulum, kan thazang pek caah. Asinatein ministry zeihmanh tuah bak lo or it's a basic chi khan zong ngeih lo bak in tuah tami cu thiang thlarau nih an hruai lo cu a har ngai cu. Zeiruang dah kan thawk? Kanmah duh tuk ruang kan thawk mi si lo. Bawipa nih a herh a ti caah zumhnak kan tuah mi si. Zeituk a ngan lai, a tin lai ti kha cu minung tahnak ah cu a fa men lai. Pathian nih a ka fial mi tuah khi sa, tuah khi si ko. A fat le ngan cu amah nawl si. Cu ruangah cun Bawipa dawtnak tha cozah sin register kan tuah i atu tiang khi Bawipa nih rian kan ṭuan i vawleipi caah kan si khawh tawk in zeidah Bawipa nih kan duh piak timi kawl in kan vah mi kha sem. Cucaah cun mi tampi nih ca ministry an tuah le tu tampi nih ministry an tuah ṭha tuk ko. Asinain Bawipa nih kan dang a kan zaangfah, kan nih cu legal tein cozah nih theihpi dih si. Atu Kawlram tangka kan kuat song bank in kan ṭha te kan kuat le kum khat voi khat German cozah nih kan tangka vete check dih cu. Cite pakhat kan cawknak mi tiang kha hlot ngah lo voucher ṭha tein official te ṭha tein a tuah dih mi kha si. Cucu Bawipa cung ka lawm cemnak si. A cheu kha rian ṭuannak cu khoika dah te check awk ṭha lo tampi um cu. Acozah cu chim lo member hmanh an check kho lo tampi um cu. Le cucaah cun ka thim duhmi cu zeizong vialte kha Bawipa na bochan ko ahcun hallelujah amah lo cu ka si kho lo ti na hngalh ahcun keimah lo a si kho lo ti a hngaltu Pathian nih an ṭang tak peng zungzal ko lai. Ka fa hi keimah lo cu a mualpho sual a ti ko kan hngalh cu. Keimah lo cu a sual ṭhan sual lai, keimah lo cu santlai sual lai lo, keimah lo cu a ngaihchia sual lai, keimah lo cu a ralchia sual lai a kan ti ca ko a min ah Immanuel kan sinah zungzal ummi Pathian si cu. Hallelujah. A kan kal tak bal lo. Kanmah lawng lungre thei ding kan siang lo, ṭih ding phan ding a kan sian lo caah nan sinah ka kal zungzal lai ti. Hallelujah. Asin kan nih sawm kan phil lengmang cu. Cu lio caan ah zong mal khuate kum le vanlawng tami a tlam man ah a tong phun zong kan rak ruah lo mi ah khan atu cu Bawipa nih ka kalter. Atu zong ah zoh hman lo Bawipa nih ka dawt tuk i nanmah LCC Khrihfabu hmang in keimah nih sak lomi hotel ṭha tuk nan ka riahter cu. Sik ma hall te tha to ka re Bawipa ka lawm to hi khuai thluachuah ka pek. LCC Khrihfabu le kan Chin mi thluachuah ka pek. Keimah ka tuah khawm cu ka kai thluachuah bia phuan lawng si thil dang ka tuah kho lo. Asinain zeizong vialte tuahtu Pathian nih na kan dawt na lak siter lai lo ka zumh. Khuaruahhar in nanmah hmang in hi ka pawngkam te Bawipa thluachuah pek lai. Cucaah kei cu mi pawl mah cu business tha ti an i ṭhial chukcho mi zong khi keimah ka kal dan cu si lem lo. Zeicahtiah a hmunhma ruangah na ṭhangcho lai tiah ka zum lem lo. Bawipa nih an chiah duhnak hmunhma tu khi na ṭhangcho deuh lai ti ka zumh mi si. Mi nih hi khua cu a chia bak an tinak zong Bawipa nih an chiahnak hmun si ahcun um ko hmanh a ṭha ko lai. Zeicahtiah Sodom le Gomorrah le atu Israel khi zoh ta. Abraham le zeidah si tiah cun Lot kha hmunhma na thim lai. Abraham nih khan zeidah ti Lot na duhnak i thim hmasa te. Lot nih cun ti Jordan nelrawn in ummi si ko lo mei Eden dum bantuk a hninghno mi kha ai thim te. Asinain Bawipa duh piak hmasa lo cu a rawk ko cu. Abraham nih cun these ram an thim te zeihmanh na chuak lo Bawipa in umpi ca caw nung khuai le ti luannak ram ni hi ni kanmah zong nih kan ton cangmi ram ah ai chuah cu. Cu ruangah cun kei cu nihi khua khua hi a chian ti zong khi mah khin cun ka kal lo. Bawipa nih a ka duh piak mi si maw ti tu kha kei cu ka focus deuh mi si. Min Aung Hlaing nih ana rak ting ka khan Rengkun hong mi khan zam viar. Laitlang an zam kampi an zam viar tam deuh khan zam an ṭih lio ah khan ku u le khan um ve. Ku pa ka chawn zeitin Laitlang ah nan kal ve lai maw kal awk ṭha lo ma che an buai tuk zang te ku pa nih a ka let mi cu tu tiang thazang ka ngah tuk mi cu. Ka nau kan zam lai lo te. Kan i cu Rengkun kan um hi sipuai ummi kan si lo te. Pathian rian ṭuan kan um i Bawipa nih kal lu a ti hlan lo po cu ka um lai. A thah zong kan thah kho lai lo i a rok zong kan rok lai lo ka kan um kho lai te. A thin zong kan thin zong phang lo. Bawipa nih nawl a pek lo cun meithal an kami kuan zong nih a kan kheng fawn lai lo. Mah ca nuam te kan um ko lai. Bawipa ṭha an um i a va zam mi pawl kha tum kiar ṭhan hmanh an har tuk lio khan an i cun hin tiang Bawipa nih lam hruainak Bawipa thang ṭha ko seh. Ka chim cu Bawipa aw thei hau cu. Bawipa nih khoi ka ka chia ti kan thei ahcun tangka chawva le thilri a si hmasa lo kan thinlung ah hin Bawipa nih hnangamnak kan pek cu. Kan nunnak ah khan zalong te um thiamnak kan pek cu. Cu ruangah cun hi ka zawn amah le vailam tung ai put lai tim cun nifatin ka sual ka ṭha lo caah Bawipa ka herh ti na hngalh ahcun amah nih an kalpi zungzal lai i keimah lo in a si kho lo ti kha Bawipa nih a hngalh zungzal ve. Cucaah amah nih an tlang tak lai. Na kong ah Bawipa aa thlak peng lai. Hallelujah. Cu pathumnak ah zeidah ti? Cu dih hnu cun misual ka si Jesuh kherh te tiang lawng ah lo action a tak in a ra lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Keimah hnu an ka zulh lai. Ka duh cem cu mah hnu zulh si. Mah hnu zulh ka hmai ah nan kal lai ti lo. Ka hnu in an ka zulh lai Bawipa thang ṭha ko seh. A hnu in zulh timi cu amah bochan, amah cungah zeizong vialte hngatchan i mah khua khan nak i rinh lo in Bawipa hnu zulh si. Cungah Hebrew ngan 11 am he paruknak zei tim? Hebrew 11 paruknak zumnak tel lo ahohmanh Bawipa lung an tong kho lo i Bawipa a zummi cu a um i amah a zummi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh hrim herh ti Bawipa thang ṭha ko seh. Cu caah amah hnu zul timi cu awl tuk cang cu amah nih khan kalpi ko lai. Tu zong ah zong man law hika ah pastor hika ah ceuceu pa nih khan a biakinn lei kan kal lai ti caah nan biakinn lam kha keimah nih hngalh hau ti lo. A bia kha ka zumh caah amah ka bochan. A motor ka ṭhu i amah nih mawng i SSA te ka ṭhu i nan biakinn ka phan a hnu ka zulh caah cu ve bantuk cun nangmah thluachuahnak kong nunnak kong damnak kong hnangamnak kong a hngal dihtu Jesuh Khrih kha i bochan law amah nih an hruai ahcun zeitik hmanh na mualpho lai lo Bawipa thang ṭha ko seh. Hnangam tein um thiam lai. Cu ruangah cun 2023 22 in Bawipa sinah ka thinlung a bia cun Bawipa nangmah hnu kan in zulh lai ka ti. Atu kan nupi he keimah he Bawipa hnu zulh dingin kan biakhiah hnu cu kan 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 tha dam tuk cang. Kan ṭih ti lo. A tampi Laimi ka theihmi cu ka fa ca ka thinphang e. Ka fale he zeitin an si lai ti ka ruah ka thinphang e ti. A ruang cu na thinphang lai ta nangmah nih pei zoh dih nai tim hna cu. Nangmah fa an si lo, Bawipa ta an si, Bawipa kha nangmah zong nangmah ta na si lo, Bawipa ta si, Bawipa bochan, Bawipa hnu zul law na fa ca lungphan nang na nei lai lo. A ruang cu Bawipa pe na zum ti lo cu, na bochan ti lo cu, nangmah thazaang pe na rinh cu, minung hna pe na rinh hna cu, na unau hna pe na rinh hna cu, na pawngkam hna pe na bochan cu, unau tam ruang hna an ka bawm lai ti hlah. Bawipa nawl pek lo cun na unau lila hmanh kha an bawm lo bik tu an cang kho. Mah nak ah cu zeidah kan tuah lai? Van le vawlei sertu Pathian a ngeitu Jesuh nih ka hnu ka zul u Bawipa thang ṭha ko seh. Nangmah nih lam hngalh a hau lo. Lam a simi Bawipa cung tu ah kal law Bawipa nih an hruai zungzal lai. Nangmah nih thaizing kong hngalh hmasa hau lo. Thaizing kong khua a khangtu Pathian kha bochan law amah nih an hruai zungzal lai. Mino hna nan fio chih ah nupi zeidah ka neih lai tlangval ka neih lai. Na thinphang hlah nupi ṭha bik kha Bawipa hal tlangval pasal ṭha bik kha Bawipa hal Bawipa nih an khan piak peng. Curangah mino tampi an rawhnak sex le primary sex tabantuk pawl homosexual le dang vialte kha it was very dangerous. Those things come from evil spirit, not from God. So as a believer, we should away from those things. Just trust in the Lord, then He will prosper you. He will lead you to the truth. So don't listen to the world. In the school or everything, they will speak different kind of information they will give, they will bring, but those information may destroy your life unless you come to the Lord Jesus Christ. So it's a very important. We are in the very critical era. We are very important. Cu ruangah cu kan nunnak ah khan zeidah biapi bik hi bantuk kan ngahmi tiang chungah zeidah kan tuah lai? Bawipa hnu zulh te kha si ko. Hallelujah. A hnu na zulh ahcun na tha dam lai, nangmah nin mong hau lo, amah nin kalpi zungzal lai. Cungah hlaphuahtu nih zeiti Pathian ni a ka hruai zungzal, vancung lungdaihnak in a khat. Hallelujah. Pathian nih an hruai ahcun te vawlei thil in sila vancung lungdaihnak na khat lai. Ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko. Hallelujah. Bawipa thang ṭha ko seh. Bawipa nih tuzan na nun in hruai ko seh. Nangmah a hmai ah kal, a hnu lei kal law, amah nih an hruai le amah tu kha bochan law, Bawipa kha zakhat zakhat in rinh ko. Nangmah ṭhawnnak kha i rinh ti hlah. Cungah phungthluk bia zei ti kham za le phungthluk bia pathum a hme panga paruk dah Bawipa kha na lung chung dihlak in bochan law, nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law, amah nih na lam a tuanter lai. Sam 121, Sam 125 zei te Bawipa a bochanmi cu Zion tlang bantuk hninh khawh lomi, thil khawh lomi an si ti. Tu zan thawng cu hngal cang, Bawipa na bochan ahcun Zion tlang bantuk ka si ti hlah, Zion tlang tuk in a fekmi ka si cang ti kha. Cucaah kei cu Zion tlang ka si, ka fek cang, Bawipa thawng ka tlu ka ril lai lo ti kha Bawipa na bochan ahcun. Cucaah zumhnak ngei le bochan kha nan tutan ahcun a caan tam ca ka chim kho lai lo. Zumhnak tami cu mi vialte nih kan ngeihmi si. Zum lo tu na timi zong nih khan an ngeih dih. Zumhnak tam cu nawng a si tho paoh na ngeihmi si. Zumhnak na ngeihmi kha hmang in zumh vap khi Bawipa nih tuahnak khi tuah seh ti an duhmi si. Nawng lawng ah na ngeih ahcun Buddhist zong nih an neih ko cuang ahcun pe ko ram ah teaching an zumh cu. Muslim lawng nih zumhnak, vawlei cungah zumhnak ngei lomi pakhat hmanh an um lo. Bawipa nih khat tein a kan pek dih. Sinain mah kan ngeihmi zumhnak kan hmannak hohmanh kan i lo lo. Vap an a vun thlen tikah, bochannak a vun chuah tikah kan i dang dih hna. Mi cheukhat nih cun thilri, rangtum, ralkap, thilri, chawva ṭhawnnak an bochan. Sihmanhsehlaw kan zumhmi nak Bawipa kan pek hmang in kannih nih cun amah tu kha bochan in amah tu kha zumh ding ah Bawipa nih kan duhpiak mi si. Cu ruangah Bawipa kha ka zumhnak ka ngei um tiah, Bawipa um tiah zumhnak ngeih tiang lawng za lo, a tak in na bochan i let in a nunnak nang hngatchan, a hnu na zulh si ahcun Jesuh nih cucaah keimah kha mi zeihmanh nih zulh a ka duhmi nih cun amah mah a hlaw lai, keimah timi te khan a kal tak lai. Pahnihnak, vailam tung aa put lai, misual mi palh ka si, Bawipa zing chunzan kan herh ti kha na hngalh peng lai i a pathumnak ah zeidah na tuah? Na duh puan na nung lai lo. Pathian thlarau hruainak pennak chungah nifatin khuasak ding, vel le zumhnak in nifatin khuasak ding kha Bawipa nih an duhpiak mi si. Cu bantuk chungah Thiang Thlarau nih an hruai ahcun nangmah hmang in na chungkhar nih lungdaihnak an ngeih lai. Nangmah nih na ngei lai, na phawt hna le vawleipi tiang phaw hna seh ti kha Bawipa kan duhmi si. Cucaah nu le pa hna tu cu Father Day si caah pa le hna cu bantukin Jesuh hnu zulh nanmah nih nan thiam ahcun nan fale zong nih an zulh thuahmah ko lai. Nan fale zong nih an zulh thuahmah ko lai. Kan fale zong nih an zulh thuahmah. Nu le hna nanmah nih cu bantuk Jesuh hnu zulh nan thiam ahcun mi nan fale nan tule nih an zulh ko lai. Zeicahtiah Lai phungthluk hmanh ah pem kha cangai cu a siar i kal caah a fale vialte siar in kal dih an ti. Cangai kha a siar kal caah fale ding te an kal ti ngah lo kha. Nangmah nih Jesuh hnu zulh lo i fale zulh tel duh zong kha chin theology ning hmanh in hman lo, cangai theology ning hmanh in hman lo. A dang cu chim lo maw? Cangai theology ning hmanh in cangai kha a siar in a kal caah a fale a nu vialte cu ding te an kal ti si lo cu, siar in kal dih ti caah khan cangai theology hmanh in khan thoh khan lai lo. Mah ruangah khan na fale vialte ding te thluachuah ram ah kal hna seh, thluachuah lam sami Jesuh kha nangmah nih zum hmasa lo, nan hnu an zulh lai. Cucu Noah nih tuah zungzal mi si. Cucu kan tuah khawh ve hnga Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. Bawipa nih tuchun ah a rami vialte Bawipa hnu kan zulh khawh nakhnga ding ca kan zapi ten kan bawm ko seh. Le tutan ah hika zawn ah rami vialte hna thawngṭha kan phorh duh hna. Nangmah nih lam hngal lam hngalh hmasa kha a biapi a si lo. Lam a simi Jesuh Khrih kha zakhat zakhat zul law amah nih lam an hruai zungzal lai. A donghnak bik ah thluachuah bia nan cungah Bawipa nih Moses hmangin hi thluachuah bia nan phuan lai timi number 6 24 kha nan cungah ka vun rel duh. Number 4 a ngan 6 24 in ka vun rel lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter sehlaw vel ngeih vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna sehlaw daihnak in pe ko hna seh. Kan dihlak ca Bawipa thluachuah kan pek piak seh ka lawm.